Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканал эфир информацион рагъдабон студийы Чысиаты Алинӕ. Президент Бибылты Анатолий йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц нӕ республикӕйы паддзахад иуӕгады сырӕзт ӕмӕ размӕцыды хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд бахастай, уымӕн. Сабырад, фидӕныл ӕууӕндын, нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайын ӕппӕт адон сты дӕ раст рахӕсгӕ фӕндоны фӕстиуджытӕ. 2008 азы 16 август Хуссар Ирыстоны адӕмӕн кӕддӕриддӕр баст уыдзӕн дӕ номимӕ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дӕ ахсджиаг паддзахадон архайды. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Президент Бибылты Анатолий ма арфӕ ракодта Никарагуайы президент Даниэл Ортегайӕн республикӕйы хӕдбардзинад расидыны боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Никарагуа размӕ цӕуы, ӕндидзы йӕ экономикӕ, бӕрзонд кӕны цӕрджыты царды ӕмвӕзад. Уырны мӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Никарагуайы ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ дарддӕр дӕр ахъаз кӕй кӕндзысты дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад размӕ кӕнынӕн. Мӕ зӕрдӕ дӕуӕн ӕмӕ Никарагуайы адӕмӕн зӕгъы ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы ацы аз арӕзт цӕуы 11 уынджы. Куыстытӕ кӕд графикмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уӕддӕр ма иуӕй-иу бынӕтты вӕййы къуыхцытӕ дӕр. Уынгтыл зӕххы бын коммуникацитӕ ивыны фӕдыл цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» фӕуд кӕны горӕт Цхинвалы уынгтыл зӕххы быны коммуникациты хызӕгтӕ раивыны куыстытӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы уынгтӕ арӕзтой, уыдонӕй «Водоканал» хӕсджын уыд аст уынгыл коммуникацитӕ раивын. Уыдон нымӕцы советон дугӕй фӕстӕмӕ ивд цы уынгтыл нӕ цыдысты, стӕй ма хӕрзарӕзт чи нӕ рцыд, уыдон дӕр. Приоритетон категоритӕм цы уынгтӕ бахаудысты, уыдоны хсӕн уыдысты Гаглойты Хазби ӕмӕ Рутены уынгтӕ, афтӕ ма Гафезы уынг дӕр. Кӕд бирӕ куыст уыд, уӕддӕр водоканалӕн йӕ бон ссис уынгтӕ афоныл хӕрзарӕзт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнын. Были произведены работы по укладке водопроводной и канализационной трубы, установка колодцев, соответственно, водопроводных и канализационных, абонентские подключения. Семь улиц мы уже сдали, сейчас ведутся работы по благоустройству. Графикӕ чысыл фӕстӕдӕр аззадысты Фаллаг фарс районы Остаты ӕфсымӕрты уынгыл куыстытӕ. Уым кусджытӕ сымбӕлдысты зӕххы бын хызӕгтӕ ивыны куыстыты темптыл цы проблемӕтӕ бандӕвтой, ахӕмтимӕ. Неоконченным объектом у нас остается улица Братьев Устаевых. Это очень сложная улица. Во время разработки грунта в траншее мы столкнулись со скальными грунтами, что способствовало отставанию от графика производства работ. Мы приносим свои извинения перед жителями данной улицы за причиненные неудобства и просим отнестись с пониманием. Мы решаем данную проблему, работы продолжаются. Фӕлӕ зӕххы бын коммуникацитӕ ивд кӕм ӕрцыдысты, уыцы уынгтӕй цалдӕрыл ныр цӕуы хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Иутыл дзы ӕвӕрд ӕрцыд асфальты фыццаг уӕлцъар, аннӕтыл та ӕвӕрынц бордюртӕ, тротуартыл плиткӕтӕ ӕмӕ аразынц къӕвдадоны лӕдӕрсӕн къанаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма горӕты администрацийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» кусы, инвестицион программӕмӕ хаст чи нӕ ӕрцыд, ахӕм уынгтыл дӕр канализаци ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ раивыныл. В этом году мы также произвели работы по замене коммуникаций по улице Мамсурова, 9, по улице Ленина, 124, в микрорайоне Черепичный, также по улице Сиукаева. На данный момент ведутся работы по улице Козаева. Там никогда не было канализационной сети. Куыстуат фӕнд кӕны ацы куыст дӕр нывӕзтмӕ гӕсгӕ афоныл бакӕнын. Тедеты Роза Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Цхинвалы ӕддаг бакаст фӕаив кӕнынмӕ цӕуы стыр хъусдард. Зӕронд бӕстыхӕйтты бынӕтты арӕзт цӕуынц ног фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Уыдон цы рӕтты ӕмӕ куыд арӕзт ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цхинвалы раздӕры универмаджы бӕстыхай бынаты ӕрӕвнӕлдтой фӕлладуадзӕн бынат арӕзтадмӕ. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны фыццаг этапыл арӕзт цӕуынц коммуникацитӕ. Сывӕрдзысты дзы бандӕттӕ, рухсгӕнӕнтӕ, ныссадздзысты цъӕхдорӕнтӕ. Ацы куысттӕ иууылдӕр кӕны горӕты администраци. Өзенджы фонтан бандӕттӕ мӕ адӕмӕн кӕм ӕрулӕфой, сӕ фӕллад кӕм ысуазой, ӕвсы бынат. Кусӕгӕй стӕм хӕст, стройматериалӕй дӕр ма нӕ куыст кӕнӕм. Ноджыдӕр ма иу фӕлладуадзӕн бынат фӕзындзӕн Мӕскуыйы уынджы кӕрон. Уым дӕр куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ныридӕгӕн хӕрзарӕзт ӕрцыд йӕ территори, йӕ бацӕуӕнтӕ. Райдыдтой рухсытӕ ӕвӕрын, фӕхсбандӕттӕ. Ацы бонты та ӕрӕвналдзысты сывӕллӕттӕн дзы хъазӕн фӕзуат аразынмӕ. Ис дзы бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын хъазӕн фӕзуат та никуы уыд. Уымӕ гӕсгӕ горӕты къухдариӕгад фӕндон бахаста, цӕмӕй скверы иу хай арӕзт ӕрцӕуа хъазӕн бынат дӕр. Сараздзысты ма дзы рӕсугъд декоративон ӕмбонд дӕр. Раздӕры Ирыстоны кинотеатры бӕстыхайы бынат дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн сквер сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуатимӕ. Ацы районы сывӕллӕттӕн дӕр ныры онг хъазӕн бынат никуы уыд. Уым дӕр территори хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн, сывӕрдзысты дзы бандӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕнтӕ. Территорийыл ныссадздзысты алыгъуызон дидинтӕ ӕмӕ къутӕрбӕлӕстӕ. Ацы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ саразыны хъуыды тынг цӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ ӕмӕ ӕмбӕлынц уӕлдай ӕхцондзинадимӕ. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Дменисы хъӕуы цӕрӕг Мамытаты Аслан цалдӕр азы размӕ ныккалдта дыргъдон, ныссагъта алыхуызон мыггаг фӕткъуыйы талатӕ. Аслан йӕ талатӕм зилы хорз, уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр ӕркӕны хъӕздыг тыллӕг. Дыргъ куыстгӕнӕг фӕнд кӕны йӕ хӕдзарад ноджы рауӕрӕхдӕр кӕнын. Мамытаты Аслан йӕ дыргъдонмӕ куыд зылд, цас тых бахардз кодта ӕмӕ йӕм дарддӕр цы фӕндтӕ ис, уымӕ кӕсут Цӕбиты Валентинӕйы алӕвӕрд «Хъӕууон рӕстӕг-ы». Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ног къуыри уыдзӕн цалдӕр улӕфты бон. Республикӕ расидӕны дыууын фараст азы сӕххӕсты цытӕн президенты барамындмӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ улӕфдзысты дыууынӕм сентябрӕй дыууын ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ. Хицауады куыд бамбарын кодтой, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон ӕрхауд сабатмӕ. Уымӕ гӕсгӕ улӕфты бон дыууын фыццӕгӕм сентябрӕй рахастой дыууын ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ. Афтӕмӕй улӕфты бонтӕ сты сентябры дыууынӕм, дыууын фыццӕгӕм, дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм бонтӕ. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.